Kulumak lishale sil liqaqua Jesucristo hoy baom San Mateo. Naqtakulong chqlikajol bej salish nimash local, prochpenaqeu chqchishunile blish ángel, toja naqtakohlaq salish loqlaq kohariba. Chishunile blitenamit, talaje utubaq chiru, ut tarisi lijunchol, sashyanqeb lijunchol chik. Jolaq kakalenel ketom, narisieb likarner sashyanqeb lichiban, ut tishkieb likarner sashnimuk, uteb likokchibat sashse. Tojanaqli rey tishkireb likwanqeb sashnimuk. Kimqesh la esh osobtisimbilesh panin kikwa. Chaniomak ni makwal kwankilal. Kaurisimbil chokere chalenchak sash kohlajek liruchichoch. Panakshin tsokakchak uchinek echkwak. Chakikwe utshekekuga. Shinsik korochnal uchinek ulsalerochoch. Shintuski uchinetikip. Shinkajerk uchinerulani. Shinkwang satsalam utkoshinerilchak. Tojanakte chakoklitikevcho. Kakwa. Hoketa bishat qil chita tsokak utshat qaketa chikwak malakshat qil chita chaqiqak be shat qaketa chiukak hoketa bishat qil chimaga akochnan utshat qakol taqikin malakchitustukat utshat qatiqib tachak hoketa bishat qil chichahat malaksasalam ut koshat qil tachak chaqebre utlirey tishyere relik chiyan linyere Hochinal Honimal Shibanochak Rep Linkok Itzinain Kashal Kokep, Kwe Lain Shebanochak. Tohanak Tishki Rep Likwankep Sacheo, El Enkesh Chikuma Usilambilesh, Achukesh Salisham Linkanachuk, Kaurisimbil Chokre Lakza, Uteblak Angel Chiru, Spanakshin Sokakchak, Utinkashi Neke Chikwa, Chakikwe, Utinkashi Kekuga, Shinsik Kochosnan, Utinkashi Nekul Erikin, Shintuski, Utinkashi Netikip. Shinchajer, Shinkwang Satsalam, Utinka Shinerulanichak. Tohanakte Chakopek Kuyeban, Kakwa, Hopeta Bishat Kilchak, Chitatsoka, Chitachakikakwi, Chimaka Akochna, Chitustukat, Chityahat Malak Satsala, Utinka Shok Angelak Chaku, Chakebre. Utan Tisume Butishye. Relik Chitia Ligiere, Nakochinal Hodimal, Inka Shebanu Re Hunak Re Pain. Di kasal kokep chimukokwe lain shebanochak uteshik ebain salituh mamak chihonelik uteblitike chol teshik salihonelik kiwa ratin likakwa Sopte se mire